Салом алейкум. Алейкум салом. Rest Pro Navic MC. Чхели бародар. Мошини ништяги зала гашни пшер. Айпеш хидат гзашта будум, айпеши ленд гзашта будум нашуд реванши шумора ташкил кардан мақсад баъди ам батл на ту розӣ будӣ на ӯ розӣ буд. Гуфтем ами мақсад ба я мақсаде биёем чӣ кунем да? Ҳамин проблемаро ҳал кунем, ҳамин масъаларо ҳал кунем гуфтем. Не ки чӣ хеле ки ай худат хабар гирифтем, худат медонисти ки моҳи апрел бояд батли Rest Pro Rally кати Lil West мешид. Намедонам барои чӣ, намедонам ки ту чӣ хейра метавонӣ фаҳмонда ралик бо отказ кард. Сабабои отказ кардани ралик? Сабаб ада плани туритар аст дулучичен батл мақсад ӯра гуфтем апрел да гузарона. Рашото тайёриёша бина, баъд моҳи июнда, аввалои моҳи июн баъди рамазон сразу уже батл будоям. Намедонам ма Lil West-ам ҳам хеле розигӣ дода чӣ маслиҳате кардам байни чун фазондам баъди рамазон монданаш. Иҷа мо ягон мудохила карда наметавонам дига. Барои чӣ ки ма кати худат кати ралик хатя баъди батли 0 грамм мара яй хали вай кардена чӣ хали меганам хали июда бироварден. Не ки ма рафту омадам кати шумо нағзай и ягон ҷои ба ҷоиш нест. Не ки бовар ки ралик ганда падвадид монкард. Аку ма да гӯӣ ма организаторам мада мисол отказ кард ҳо мисол ма я батл мондам дертар шуд мисол каналам бе батл мемона. Не ки ҳамира бирасон дар ралик ки ай сабабе ки вай ҳозир кати ма гап задан нахостестай дар ралик бирасон ки и таъсирша да худи ралик мерасона. мухлиси худи ралик савол пайдо мекуна. Барои ҳами бародар моҳи апрел мора виручат кардан дар курай. ма кати шнапс гап задам мега ки хай инама мебинем мумкин бишава. Шнапс мисол ленд кати ту мо уже договор кардагем ки баъди моҳи июна баъди моҳи май ташне моҳи июнда а моҳи апрел мо бояд бе батл намонем пешаи рамазон ҳамчун мухлисои батлам бе батл намонем. Мегем я реванши дигаед ки при саволаю беҷавобай ту шнапса реванш гузаронем. И мо ҳам занам баъди рамазон ҳам занам. Хай моҳи май дам мегирем. Фармандро мебрун ба я шарт мебрун ки тошто маслиҳате меша маслиҳатҳо маслиҳатане ки ғайр и бо мухлиси батл ина майдони батл ралика мебахша барои дроз кардани муҳлат. Барои чӣ? Барои он ки доди худо хест резинка кард времяра мо сабр кардем тоқат кардем ралик хаб кард. Lil West чанд намуди дигар нағма кард резинка чанд пайдига шид як соли изоша пак шид ишамо чашм пӯшидем. Ямо зиёд кардани муҳлат ай тарафи ралик ба фикрам ки може дар шибка боша може дар шибка набоша може чизе боша набоша ҳамин чиза биёем батл кардем агар хоҳем ки байм барем харашо ма тайёрим мо мезанем реванши гуфтагӣ та не ки агар ки не мақсад ту розии ки инами 28 апрел кати шнапс батл кунӣ. ирӯз сеюм 25 рӯз хеле вақта. инами хе одама ма мефаҳмам. инами MC-ай. инами одам мега ки инами ма батл мекунам. ма инами хе одама ҳурмат мекунам. Оли ки оли вали батл чақчақош тугӯяка. чақчақои чӣ? Чақчақа батл фазонда сен тошто мақсад чизе. ма кати шнапс гап задагиам ваям розиай. Не бо қати ма гап задан дар кӯрдака прямо видео кардему. На маслиҳати ухалиш ҳалай ухалиша
баъди видео мо лиш би ҳамиҷа виручат шавем, мо ухали уступкашда акӣ мерем, ая тараф не ки ту ай тарафи дига ҳамчун морам ай тарафи рестро падвадид кадагия несли чо ишам ту бифаҳм. Виручат мекунем барои ҳамин раликам майдони батлам хубай ку заадно я реванши дига может як қарз мунад. ана ки мисол бисёриҳо мумкин бигӯянд ки майдони батл барои сафед кардани номи навик пайдо шидай, не ки охи ҳозирашда ман намедонам дига кирам хе дастроч намонум што бо батли зур бизгара якумш дуюмш наврӯз то што мисол идоф вақт камай ё ки ягон чи нашава пага бошава ки элен маҷбурш кард идофам дар шнапс ӯ тайёрие ки 2 сол пеш карда будӣ илтимос мо да ухали батл накӣ ма мақсадаи хоҳиши ма ӯ нест ки ту буро шнапса бибир ман наметавонам гуфта ки шнапс чӣ тайёрӣ дора ё ки мисол шнапс баъди ту ягон батл надора вай полни тайёриша да як батл мебина не ки ту тайёрита соз бин ту як бор уже кати шнапс батл кардагӣ агар идофама ухали батл кунӣ ба фикрам интереси батли ту ленд мемра من قصدگیری میرم چه لیکن وقتا با نظر بگیر نو به هر حال ما هم خیلی هم چوی اگره پیره که مقصد ایجاد میکنم همیش ساعت 7 سال رفت اومد دورم کار میکنم با فکرم 25 روز بسنده اگر که ما این همیشه کار سر کنم و همه خیلی میکنم اگر مسئولیتون تر شود اگه اوجه گپ زدیم سرات هم میکنیم باطل شود اما کسا تماشا کنیم اجداد کنیم چیزی که ما мақсад ма ва ҳамаи мухлисои батл ҳама ҳами подписчикои канали майдони батл батли я батли дигар ранги чихе кати клаус кардагӣ ҳамаам хали батла интизорай ай ту айноми подписчикои канали майдони батл ина айноми худум ва ҳамаи мухлисои батл як хоҳиши дига ки ятай дига ам хали батл мода нишонте خالی باتل نشد شینای روانش که شکو 28 گفتیم 28 گیدا پکش تو هیچ گفتن نمیشه یک 5 6 پاس ویدیو میکنیم بعد نگم چی گپ گفته نه که این مسئله باتلی توش تو که بعدی رمضان میشه و عیناً همون خیلی چیزا اومده است پاشتیم و خیلی میکنیم تاریخ تکرار میشه و همون حدیثه بوم میشه و مقصد چیزی که ما لاماستر او کارات گفتم نتونستم در میدون یا سوال یکی نخواستم بگم این کارات کنکرت نمیخوام که بگم همش یا سوال ای مثال نه که چه معلوم شد شناپس میشه با اپوننتت ای شناپس لنت کدوم میشه در خود اپوننتی سخت‌تر حساب میکنی سخت هرش یکم نه کدومیش کتی دت مثال قینتر میغلطه با فکری خودت باطل کدام قطعی هرش پاشتی آخر قینه یا خلقینه یا قینه چی سو قینه کی یک کامتر رو کنی هایویشون کامتر این مقصد اینترنت بسیاری در کامنتر هم بنویسن ترکای بسیار بخشی شد با این داره ترکای شناپس هم بسیار میوی نو این خیلی عشقه بود در بعض ترکاش مسئله با اکثریت ترکاش رو هیچ گفتن نمیشه اون دو را جای نزدیکی چه برای همونقدر بسیارتر مهنت میکنی شناپس دار هر چند پیری کورای بسیار شدای را بیای و بارها تینترک گپ زدم برای همین استرات هم میکنیم نیتول که ما فقط مینوس اشکار کم دوی هم آدم بکنم در زندگی کاری نمیکنیم رپ میخونیم الان شویگی زدم میکنیم مثلا رحمت اگر کانال ما را تماشا کنی بعد ویدیو استیوپا پارت افتیم مقصد اپانه ندارم هم خیلی که ما ویدیو کردیم بسیاری ها می نویسند که ناوی کتی بمونش تو نسبتی همی سخن با درگیجای گفته بوده که ما در چملین ناوی استیوپا آسانتر به درگیجای گفته هم گپا این را برای چی گفتم؟ برای این استیوپا بزن و خیلی 8 10 بطل زیادتر کیلوگرم کامیان خلاصه با چندین پروژه دیگه که در اون نه کمتر از 100 نسخه خوندگی است اما این را تماشا کنی یک چمدان چیزی در کوری جوان که سلاحو میبروی باید پروتین مسئله لنماستر رو چه نمون باتل مزد بخوید تمام اومد یک قدم عموم بده کندم را بود تکستاشون در تلفن بود
مثلا خود چیزا مبروی آیلین چی منیسی چور جوال مبروی گام منیسی پر میشه شهر نیست مبروی دام میتا پروزامیتا مقصد اولی تو استیوپارا ساپرنیگی سوب کردن این کاری خطا است. ما ساپرنیگی سوب نه ولی توش تو گفتم که در مقصد پروتیف آه. در باتل برآمدن مواد بسیارتر نشد استیوپا چند لان ماستر برای همین چند کی کمتره چند استیوپارا پروتیف تایپ کردن پروتیف لان ماستر بودن کمتره تویست. خیلی نکی ساختار نکنایست نه استیوپادا توش تو کنایست ای ساپرنی ندارم راست میگه ساپرنی ندارم. رحمت کی هدیه مقصد خودیروی بسیار داره بیشتری هم کسایی. آه بعدی همو ترکی لونگ میکستون معلومه که خاطیرو نه تنها بین تو و استیوپا بین بسیاریاتون خاطیراتون بسیاری قید میکنم یا مصرع بارونه سری در سرخان نوتون سوخ بیزنسی الان سری در سرخان مودا پخ بیزنسی ها ما هموجا بدم ها دیدم ترک زور آمدگی های ریال نه تاریخی رب دا ای خیلی ترک کم میشوه نمیشوه بگیم قریب یا برشیدگی بود با فکرم ای طرف اولد سکول شده بود اینا دیم بار ای طرف نیو سکول که ای دا باینتون تلک عبا داره اولد سکول گفتن میشود تمام ترک زور بود نه که گفتنیم کی با فکر ما این ترک تنها در همچون که شده شوی رسترو بود اما خیلی این ترک منو رپ باتل جای خچه دارم خیلی رپریش هم میکنم نه اکی سایی ای توش تو کی ترک برومات خوب نکرم خشتانو بسیار بود با این رپرو دا ما 10 سال بسیار شویدم همه شیشتانو بود ولی گب زنم وانی تو میشه برای همه خفگی در طور نیست نو چیزی هست هم روزی باتل یا سوال دیگه یوگین چی با دعوت نکردین؟ یوگین نه هم شما نمید توچ نمید متاسفانه خیلی یا بار دیگر احمد برای دعوت ما را پذیرفتن یا بار دیگر خوش آمدی کاک ام سی در پادپیسچیکای کانال ما در مهمونای کانال ما یگان 4 مصرع فریستایل چاق میکنیم شتری قطعی اکی سعید سکورا دتا روانش سکورا دتا اید برای ما برای شما برای همایمو برای مخلصای خزی اولاد رست پرو دتا باتل بامازا پر شهید بادی همان اشتیاگه چی گفتی اکی سعید رسپیک دا پادپیسچیکو گاب نیست بیایم باتل مو تماشا که گیریم ماسا گاب نیست یا بار دیگر احمد ناویک ام سیش داد میکنیم شناپسا باشی